Ja nii, maandusime Iirimaale, Dublinisse ja nagu ikka tuleme Avisest läbi, sest et siit on niisugune tund aega sõitu rajale ja võtame Avise rendiautod ja hakkame kimama. GTR-id. Nismo GTR. Nismo. Modellos kohal, päev 1 või 2 või kes kuidas tahab. Sirba on meie kõrval, Sirbat veel pole, ta tudub ilusti, naudib und. Me oleme juba kohal, ready to party, väiksed koristused, puhastused, siis tuleb meil see koosolek ja skrutineering ja rajale ja practice ja kell 6 on vaikus, sest siin peab olema kell 6 vait. Skiid, bang, bang, vanilla face. Prantsusmaal, paarsada kilti enne sadamat, sai kaalukontrolli peale mindud, tuli ka natukene üle, saime väikse kopika trahvi, aga lasti edasi sõitma. Ja sellest pead rääkima, et kuidas üldse, miks üldse uued mehed roolis on, see on veel parem seiki. Esmaspäevane stress sul? Esmaspäevane stress oli see, et kell 1 pidi siis Maero välja minema ja see oli kuskil 11:30, niisugune 1,5 tundi enne, kus tal ütles, et on jama. Ühesõnaga täiesti sellistel arusaadavatel ja temast olenemata põhjustel tekkisid väiksed ongelmad sisse. Ta üritas neid nii hästi lahendada, kui saab, aga kahjuks ta ei saanud seekord tulla. Jako leidis Viljandist ühe meesterahva ja siis ma olin seal tikupoistes ja siis tuli kõne, et oi-oi, kuule, ikka ei saa. Et tagasi tulemisega oli vist seal mingi ongelma. Ja siis Kasparil oli kontakt Maero kolleegidelt, Saaremaa mehed. Kolleegid jah niivõrd, et Saaremaalt pärit mitte. Jah, Saaremaalt pärit jah, selles mõttes. Ja vendadel oli aega veel nii palju üle, et insert picture here, kus Triftikas on seal Eiffeli torni juures. Kunagi me ju tahtsime minna 2 või 3 aastat tagasi, kui me Kaspariga tulime siia Iirimaale samamoodi autoga, siis me tahtsime selle Eiffeli torni pildi ära teha, aga meil vist ajast puudu. Muus osas läks trip neil hästi, lihtsalt see Prantsusmaa kaaluteema, eks me natukene teame ka, et see kaal on. Ei, täpsustame, tavaliselt ei ole. Tavaliselt on kõik ilusti paigas. Seekord oli, sest kaugele trip ja 2 meest. Seekord oli nibin-nabin. 2 meest, jah. Ohtlikku mängu mängid. Aga jah. Varem ei ole õnneks seda ütelnud. Just oli koosolek ja seal olid kutid Austraalias kohal. Neil on niisugune toode nagu, ütleme eesti keeles siis, Valli, 2V ja Y-ga. Nagu Villi, aga on Valli hoopis. Ja ühesõnaga see on niisugune GPS-seade, kollane plafoon, antenn oli ka. Ja see käib katusele siis magnetitega ja kui on siis karbontükid, ju nad panevad mingi pleki alla või midagi. Ja see siis mõõdab sul kõike. Makskiirust, keskmiskiirust, maksnurka, nii edasi, kui ruttu poolt vahetasid, lock to lock. Igasugune data tuleb sealt. Ja pärast selle sama dataga arvuti teeb sul niisuguse 3D video siis, nagu arvuti mängus, et sa näed siis ilma tossuta ja värki, kuidas autod liikusid oma vahel. Kui nad jagavad seda, nad täna pidid testima seda, et kohtunikud näevad seda, kui nad jagavad sõitjatele ka, siis see klipp tuleb nüüd. Ja kui ei tuld, siis nad veel testivad. Ja nii lihtne on. Grupp A läheb praegu trenni, sõidab paar tundi, siis lähme meie, nii et praegu hakkab vaikselt kuivama, aga ennem siin ladistas ka jubedalt ja see rada on väga-väga libe, kui on märg, nii et näitab, et terve nädalavahetus ajab, aga eks on, mis on. Aga võiks ikka kuivama. Rock'n'roll! Oil, sa kuuled nüüd praegu või? Mina kuulen, jah. See Rumble Strip ära mine sinna peale, see keeras sul perse praegu ja siis otsusid, et sa hoiad peal veel. Läksin hooga, arvasin, et rada on kuiv, aga tuleb välja, et hakkas just sadama niimoodi, et sattusime mingi ligiveda osapoole. Midagi hullu ei ole, lihtsalt see esipamper tuli eest ära koos kinnitusega, aga kui nii hea, paneme edasi.
poolevahetus siia selle seina äärde. Natukene laisk oli see poolevahetus võrreldes loodalaaks, aga proovi neid poolevahetusi agressiivsemaks. Muidu oli täitsa kaunis, aga noh, mitte perfektne, ma pean ikkagi kiruma ka. Väga hästi läks tegelikult, tandemid olid, mulle väga meeldisid. Eessõidud olid, alguses olid siuksed, ei saanud mõnda see kaitsida, aga viimane oli küll ju väga hea. No eks Kaspar möliseb, aga mulle küll meeldis viimane, väga hea oli. Suht palju oli nagu ikkagi full throttle nagu ja väga hea oli, mulle meeldis. Võta väiksem, need on kuradi nii kõige. Okei. Midagi kolksus sul taga või? Ei, ta ei kolksunud, saad aru, ma sõitsin siit sinna kuradi line-upi, ei olnud mitte midagi, onju. Ja siis ma läksin burnout boksi, ma lasin rehvi soojaks, aga ma lasin nagu, no lihtsalt vasakuga suhteliselt koha peal, sihukest rollingut veits. Tegin ära ja siis läksin sinna joonele ja siis taga käib niimoodi klonks, täpselt nii nagu rehv oleks maas. Täpselt sihuke tunne nagu ligi rehv maas. Või siis see, et kas sul on see mingi kässari koht, vaata. Aga noh, ma lasin ühtlaselt soojaks, tal ei saanud nagu seda ka otseselt tekkida. Aga kumbalt poolt seda ei saanud? Minu arust siit poolt täpselt. Aga pärast, kui ma tegin... mingi suur rehvitükk jäi külge või? Võib-olla, pärast kui ma tegin sõidu ära või ma läksin, ta küsis joone pealt, tahad minna, ma ütlesin, jaa, vahet ei ole, vaatab, mis saab, onju. Peale sõitu läks paremaks, aga mingi õrn jäi sisse. Et ma ei tea, võib-olla mingi rehvi teema lihtsalt. No need on mingid, panime sulle vanad juustud alla ka, vaat siin mingid siuksed asjad sul küljes, vaata. Sõidadki sellest üle, siis võib visata. Ei, võib-olla. Aga lõpus läks paremaks siis, kui juba ring oli tehtud. Siis sõitsid ära need junnid? Võimalik, jah. Tagasõidud olid täitsa kabedad. Boyfriend ja boyfriend. Eessõidud olid suht kehvad. See on juba teine. No, viimane oli selline... Nüüd hakkad siin solvama reis. 70% hea, ehk siis lõpupool oli hea, aga tal on algusega on keeruline. Ühesõnaga see alguses, kui sul on joon mööda, siis sul on kohe 3 klipparit on kohe valesti ja joone pealt saad kohe miinuspunkti, nii et seda me peame homme veel vaatama. Ja noh, see lõhkus auto ka ära, mingi sideskirt on puudu ja esistange lipp on prügikastis juba ja noh, suunatuli kadus ära ja ikkagi täielik see demolition derby jälle. Ühesõnaga, homme ka trenni, küll saame selle joone paika ja ongi timm. Yes. Nii, tänane reedene treeningpäev on meil siin läbi saanud ja saime omajagu sõita. Ta on niisugune ekstra treeningpäev, kus on suhteliselt vabatahtlik, aga ta on väga hea niisugune enne võistluspäeva ja enne kvalifikatsioonipäeva lisatrenni aeg. Autost üldiselt kõik töötas super hästi, mitte ühtegi probleemi, mure ei olnud, saime kogu aeg ainult paugutada. Teeme natukene siin muudatusi, me korrigeerisime ka esisilda ja tagasilda, et saada teda natukene snapimaks, aga muus osas kõik on väga hea. Oliver is also the old E36 guy, so yeah. I have the new build this year, E46, but I like it. Yeah, they're good. Because E36 was way more snappier. D46 is because the wheelbase is a bit longer, so that's why it's not so snappy, and I miss that on the E36. It was more aggressive to drive and suited me better. Yeah, I love this car. They look more race car also than the 46s. Yeah. Yeah, feel free to look around. I try to keep the chassis as not complicated as possible, so if I write it off, it's easy to switch, Yeah. Like this even I think we went a little overkill with. Where my other car back in the US, like we could reshell that car in a weekend. It's like there's nothing to it. It's like a roll cage and a couple spot welds. But what do you mean, like you went over with it, like like just the time we spent on the chassis prep, like welding and plates and reinforcement. I think that's quite important. Yeah, this car's got a lot more aftermarket than my other car. My other car is still all stock pedals, stock steering column, stock fuel tank, like stock brake booster even. Yeah, same. Yeah. Same. I use. Feels good. The only thing we use is like the electric power steering. Yeah. And electric vacuum pump for brake booster. Yeah. Siin on siis, ilmselt kõik teavad, Adam LZ, on ju. Tema E36, rääkisime natuke juttu, rääkis, mis on teisiti
FT-s, mis on teisiti Mastersil. Ühesõnaga jah, sihukest, ma tean, et see auto natukene mingid asjad ei vasta siinsetele nõuetele, mida neilt siis paluti järgmiseks korraks ümber teha. Aga muus osas on ilus clean ja 36 nagu ikka. Kõige parem. Mis päev ja mis päev meil on, jah? Mihklile peab vahepeal päevi meelde tuletama. Täna on Mihkel meil laupäev. Täna on meil kvalifikatsioonipäev. Lähme vaatame trenni. Esimene grupp A läheb, teeb natukene kätsoojaks. Ja siis on meie kord. Ja siis on... tule meest ära, Mihkel. Et ühesõnaga, täna on siis jah, kvalifikatsioonipäev. Ja saame 1,5 tunni veel ennem treenida, nii et... Nii ongi. Täpselt trenni ajal hakkas vihma tulema. Täpselt trenni ajal hakkas vihma tulema, jah. Just oli ilus, kuiv. Aga no, mis sa teed? Eile me muidugi ei saanud ju vihmaga trenni teha ja lubab kvaliks ka vihma, nii et noh, võib-olla on hea, et saame natuke vihmaga trenni teha, aga ega ta fun ikka ei ole. See esimene kurv siin on... koosolekul ka ütlesid, et kuna siin rajal on nii palju sõidetud ja nii palju driftitud, siis kõik see kummipuru on siia asfaldi vahele läinud. Kõik praod, kõik asjad on kummi täis. Ja ehk siis kui vihm tuleb, siis ta ei saa kuskile minna, ta jääbki lihtsalt nagu sinna peale, asfaldi peale. Et ühesõnaga slippery when wet. Ma arvan, et ees on natuke liiga palju grippi, see on ka sealt, et tuled sealt mäest alla ja nii, no seal on lihtsalt fliki ära, tõmbad käsa, on ju. Ja nii, kui see käsa pealt lahti lähed, siis ta kohe kisub nagu esiotsa minema. Ma tahaks just nagu eest grippi vähemaks saada. Eest ma tahaks vähemaks grippi. Avakurv on ju keeruline. Kui sul on nurga all oled, on ju, ja nii kui gaasi peal lähed, sul läheb nina nii, siis sul läheb eest, ta lohiseb läbi. Ja siin on alles puhas. Ja kõik see on rehvi pealt või raja pealt tulnud ja? Jah. Seda mäda on nii palju siin peal ees rehvidest, sul ei ole midagi siin ees. Sõida ainult S-i praegu, et seda maha saada. Ma keerasin tagant, 5 nõksu jäigi oma. Ennem oli eest ikkagi loisis läbi kõik. Nagu need vorstid ka ees ei pea mitte midagi. Kurat, ega kindlasti mitte, aga meil ei ole paremaid rehve panna sinna. Kas neid enne kvalifikatsiooni ei saa ära lõigata neid asju? Kaido võtab need mingid, siin oli neid lambaid palju, otsime kuskilt need lambakäärid ja pügad ära ilusti. Terasid on uusi. Mingi rendi lõikamist. See tuleb eest üles tõsta, keerad rattad välja, siis seda raulikult lihtsalt. Neid seda on pardlit korralikult. Äkki kellelgi on vaata, kui kõige suurem ape on siin? Ai, neil just ei ole ja. Neil just ei ole, kelle suur ape on. Seda küll, jah. Aga pole üldse nii hull see Westlake vihmaga, kui ma arvasin. Või no muidugi ei ole täisliit ka. Aga täis okei, jah. Aga no viimane ring oli juba siuke kuiv märk. Viimane kurv oli juba tomu väljas. Saime õnneks vihmaga ka mõned treeningringid teha, ehk siis kui nüüd hakkab kvalis sadama, siis me juba oleme nii kuiva märjaga saanud, et siin seda ilma ei tea. Aga muus osas on tippen-toppen. Natuke siin mängime gripiseadetega. Võib-olla mul on tagant, kas on liiga gripi, äkki siis praeguse teooria järgi. Et ta viskab seda esiotsa natukene ära, et
avakurvis just, ülejäänud ei ole üldse probleem. Kuigi, kui sa vaatad, siin on jumala paljudel on nagu see understeeri probleem, aga tahaks enda jaoks lihtsalt mugavamaks seda saada, et nii kui auto ära viskad, gaasile lähed, siis ta hakkab ära kiskuma, et võib-olla see raja niisugune iseloomu koht ka, kus ta siis mängib sulle natuke vastu, aga ei, so far so good. Me läheme kvalli sõitma. Esimest kvalli ringi. Ja hakkas viitma sadama, rada vahepeal kuivas ära. Ja nüüd hakkas uuesti sadama. Nii et parem las olla täiesti märg, kui see, et ta jõuab veel vahepeal kuskil ära kuivada. Las ta siis sajab. Saime vihmaga natuke trenni teha küll, nii et majutame. Now here's a driver that has hit the podium in Ireland before. It is Oliver Randalou from Estonia. Great first round in Spain. I thought he looked really on form. New car, looking really comfortable as he comes off the line, hoping to continue his points haul by getting a good qualifying run in. Yeah, he's going to want to redeem himself, you know, get himself back on form. He fires it in on massive angle and it hasn't paid off. And that is a big upset for Oliver Randalou, and that's the first zero we've seen as a mistake on initiation, Dave. Kogu aeg viimaga kõike täpselt sama asja viskad lihtsalt käest ära. Ma ei tea, kuidagi ootan nagu viskas, nagu ei olnud midagi siukest eriskummalist, nagu ennem oleks libedam või parem olnud midagi. Soome 4. Gameplan on see, et me paneme teised rehvid alla. Need on kindlasti vihmas paremad, kuna see vihm on siin intensiivsemaks läinud ja see rehv, mis meil ennem all oli, ta vihmaga ei ole kindlasti kõige parem, aga trennid olid okei. Ühesõnaga ka siukene närv on sees, aga noh, siin ikka. Nüüd tuleb panna raisk. See oli hea klipp. Kaspari seal selja taga. Pidamine. Põmm ja pähe tuleb, kõik on õige. Põmm ja pähe? Muidugi, kiiver pähe tulnud. Mine tantsi viimast. Nagu Arno Toksma. Lähed tantsid seal rahulikult. Nüüd tule aga tavaine. Ja tulbi siis. Ja ongi kõik. Send it! Zero after the first half of qualifying. The Estonian driver has to get the job done, has to improve and cannot afford any mistakes. No, got it all wrong on initiation. Will he go as wild as he did last time? And he's going to go for it. He knows he has to push. He can't be tentative. He can't go easy on this run. He knows the cut-off right now is a 79.5. He needs a big score in the bag as Randalou works his way into this long outside zone on the foot brake. Anti-lag banging, and he's dialed all the way to the edge of the circuit. Now he drops down, looks for the transition. Doesn't go as deep as we'd like to see him, but he does now work his way into this outside zone. It's very clinical from Oliver Randalou as he absolutely hammers the rev limiter across the line, and Randalou's done all he can do right now. Yeah, good run, solid, and you know what? It's an 86, and 86 for Oliver Randalou goes into 16th position. Nimelik pähe konkurentida. Kuidas oli Traivis? Head. Oli hea. Käel värisevad. Jaa, värisevad, jaa. Tei liigur. No natuke jälle värisevad, aga rehv on nagu ühtlane. Oli ühtlane? Jah, ühtlane rehv. Et ei olnud seda nõka-nõkat, et ühtlane oli lihtsalt. Ei näha oli, niimoodi läks. Ja, et sul ei olnud seda. Jaa, mõni. Sul oli see, et sa ei olnud piisavalt agressiivne. Ära hakkab üle! Tahad või maast peksa saada? Mis sa meile kõrvad südarit? Ega ma teen endalegi seda. Kaameramees. Oba! Nii tubli. No kust veel oleks saanud pigistada? Agressiivsust juurde. No, saad aru, see käib veits mentaalselt, käib sulle sellega vastu, et sul on nagu 0 all ja et nüüd ma lähen panen sott, vaata. Noh, see on see nii õhkõrn piirne, et sa saad selle välja veetud. Ja siis sa tahad, et sa teed nagu, sa tead, millega sa saad hakkama ja sa paned sinna natuke seda agressiivsust juurde
et lihtsalt, et nagu sa saaksid sõidetud. Safe, aga hea run nagu nii-öelda, vaja teha mõlemad korraga. Jah, no sa ei tohi siin safe'i teha, aga sa pead nagu juurde panema sinna safe'ile ikkagist, aga sa ei, kui 0 on all, siis mul ei ole nagu seda, et okei, nüüd ma teen nagu maksimumi, sest et kui on mingi vihmane ilm ja siuke rada, no kurat, Kuidas ref aitas? Ref oli väga hea. Ref oli ühtlane terve aeg. Et selle eelmise refiga oli see, et ta oli siuke nõka, aga ta oli kogu aeg ühtlane, mis mulle nagu meeldis. Et eks ta on siukene, tead, närvide mäng, sul on 0 all, sul on ainult üks võimalus. Vaata neid punkte, kas sa saad siia mängu või sa ei saa, onju. Ja kõrged punktid on vaja saada. Ja kõrged punktid on vaja saada. Et siis sul on see, et sa tahad kõike, onju, aga kas sul veab närv alt või tekib mingi viperus seal vihmaga sisse, igast asju võib juhtuda lihtsalt. Aga jaa, kurat, väga hästi läks. Esimene vastane on meil homme siis Kvia, top 32 puus. Nii et teeme veel hommikul korralikult tandem-trenni ja siis läheme juba all inni. Welcome back to the Drift Masters Championship. It's round 2. We're here at Mondello Park, the House of Drift in Ireland. We have got a stacked grid for you today. We are heading into our top 32 battles. We had an amazing qualification which threw up some great battles this afternoon. It's stacked. All the action is on its way. Look. Anda hoidad näpu siia peale. Ei tea, kas kaamera võtab või? See on 3AC ref. Väga pehme. Eile kasutasime neid kvali teises ringis. Ja vihma jaoks me võtsime need siia, aga see on tõesti. Võtad näpu sisse ja siis jääb. Aga hea oli ka. Täna on meil võistluspäev. Alustame seda siis tandemi koosolekuga ja siis algavad treeningud veel, saame natukene sinna sõita. Me oleme line-upist praegu ja hakkavad treeningud, saame tund aega teha. Nii et loodame siuke 3-4 head sõitud jõuda teha selle aja jooksul ja siis juba battle'id. Treeningringid on meil tehtud, saime teha 3 tükki, siin ajaliselt ei anta kaua, tegime 2 jälitust, 1 eessõidu ja nüüd ei olegi midagi. Valmistume enda esimeseks battle'iks, teame täpselt, mida on vaja teha ja kuidas on vaja sõita, et nii on. Kõik on liiga hästi, tuleb pisiasjadega tegeleda. Usual maintenance ja siis vaatasime, et rooli ots välimine, ei sisemine rooli ots loksub. Vahet välja. Ei midagi huvitavat, täis lamp. Need 36-l need tahad suht kähku kuluvad praegu. Okei, jah, meil on 46, see ka loksub ju. No vaata. Ikka on hea loksub. Ma ei tea, kas hea. Peaks need Porsche omad ikka panema. See on sama teema. Olle, oleks pidanud need Porsche omad panema. Oleks jah? Said vastu mahtimist. Hea klipp. Väga hea. Quality content. Hästi läks lahti. Esmakordne juhus. Burn. Now he needs to prove it works. Now he needs to prove it's the time. Fighter goes down through the gears they go. Can he hold on to the pace and the power in that car? And there's a very late initiation from Kvia, and that upsets Oliver Randalou. But now they get her back into it. Big handbrake drag there for Kvia, but he works himself back into outside zone 4. But look at Randalou. He's hunting him down. An early transition from Randalou. Will that misplace him? No, he gets him right into outside zone 4. As Kvia hammers the rev limiter across the line. Värtsu üle plänidustel, nii et tuled ees lihtsalt mõnus kvallijoon ees. Ja ta keeras sidenemise päev. Ja me nägime, tuled ilus kvallijoon lihtsalt.
Now in the lead position, just needs a clean run here and he's going to top 16. Drama upon drama here at Drift Masters. Yeah, it doesn't stop, it comes in bag loads as he fires in, and once again Kvyat doing the same thing and handbraking through that inner zone. Oliver Randalou looks like he's on form, looks like the car's working 100% in outside zone 4. Kvyat goes for the door, he needs to try and claw something back, but I don't think there's any fight left in this one for Kvyat because Randalou looks like he's on rails. Absolutely pins a BMW to the wall across the line, and Kvyat nothing. There's got to be something up with Kvyat's car. 100%. It has to be. That is not the Touran and Kvyat that we know and love here in Drift Masters. Something very, very unusual happening. It's obvious this is going to be one of the more obvious decisions in the top 32. Going through is Oliver Randalou from Estonia, goes through to the top 16. And Kvyat, well, he'll be furious. He'll be frustrated. praegu oli vist sellele, et Via liid oli 0 äkki või? Ta initiation'is peale joon. See on, kusjuures ma rääkisin Via nendega seal taga, ütlesin, kõigil on see jama, et kas see start on liiga vara pandud. Et nad ütlesid samamoodi, kõigil jookseb nagu nii sisse seal ninas vaata. Ja siis sul ongi, et sa pead nagu, kui ma ei tõmbaks, ma paneks täiega põllule. Ma ei saa midagi sinna teha. Aga lihtsalt nüüd ma proovin suurema kaarega kaugemale visata ennast ja siis ta hakkab, sest kui sa vajutad põhi, et sa nagu saad aru, et sa oled õige joone peal ja siis ta kerib sind nii sisse sinna. Seal on bänk õrn. Et ma ei saa sinna vastu midagi teha, ise nagu tunned roolist, et nüüd on õige aeg minna vaata. Kui ma käsa ei tõmba, siis ma olen põllul, siis on 0. Ei, normaalne oli. Aga ma ei tea, mis tal viga oma autol oli ka. Ja ma kuulsin enda autosse, nüüd pah. Ja pläris nagu Antilaga, et kogu aeg peal. Good. Sõitudest endast nii palju, et esimene sõit siis ma jälitasin ja Tor tegi sisenemisel vea. Ehk siis me ei tea, mis tal juhtus, ta väidab, et tal suri auto välja ja sellest sõidust ta sai, eessõidust ta sai 0 punkti, kuna stardijoonel ta ei olnud külg ees. Ühesõnaga midagi juhtus seal. Tegime selle runni ära ja siis vahetasime pooled, sõitsin ees, spotter Kaspar juba ütles, et tal on sellest sõidust 0 all. Et ühesõnaga siis on teada, et saad võtta step back, et ei pea minema täitsa full all inni. Tegime eessõidu ilusti ära, seal oli kõik puhas, all good, midagi juhusu oleks jätnud. Nüüd järgmine vastane on meil naaberboksist, peaks olema poolakas Kuba, sõidab ilusat head joont, peaks päris kiire ka olema. Aga valmistume selleks ja enne seda veel meil on top 16 paraad, käime sealt läbi ja siis paneme edasi. No nii, oleme top 16 paraadil. Et räägitakse kõikide sõitjatega, kohe jõutakse ka meieni. Ehk siis väike tutvustus, lehvitame, tervitame inimesi, räägime väikse intervjuu ja siis juba panemegi valmis. Meil on 5. battle on meil, nii et kohe varsti hakkab meil top 16 sõit. Both from Randalou to chase down Brashkovsky for a spot in the Great 8 away, big flick across the circuit. Randalou dials himself in, waits, holds onto it, now starts to rein in the Polish driver as he fires into the door. Wow, incredible stuff from Oliver Randalou. Did Brashkovsky slow down? Was that why there was contact? Now Brashkovsky gets himself back into it, but there's no shake as his Estonian driver as Oliver Randalou glues into the door. Oh! Brashkovsky hits the wall, gets forced off circuit. Yeah, hit the wall hard and actually. Oh, there you have it, yeah. Done. He's destroyed the wheel. Fucking shit. Now here we go through the chicane he goes, like Dave says, he just needs to initiate through the car works. He's done that. Yeah, there we go, he's done that. Will he fulfill a whole lap? Yeah, he's going to go for it, Dave. He's going to put in a run through fans and show everyone how happy he is right now. Top 8 finish at least for Oliver Randalou. That's a good day at the office for him. And you know what? His bike run looked pretty solid to me. Hey, there's another guy. There's another one. Never really talked about him in the fight. Juha Ritsen, Oliver Randalou, still in the fight, looking very strong.
noh, Chase Run ma arvan, et oli päris hea. Algus oli juba hea. Aga ta vist tundub, et tal tekkisid mingid probleemid seal. Ma tegin talle väikse kõksu ka. Jumalast hea, annad ikkagist vastasele teada, et sa oled olemas. Aga ta viimases ringis pani seina ja sõitsime uuesti sinna line-upi. Aga tal oli velg oli nagu nii puruks, et ma ei saanud aru, kas ref oli maas või see oli õhus tühi või midagi. Et ühesõnaga siinsete reeglite järgi sul ei lubata uuele sõidule minna. Pidime by run'i tegema, piisas kas ainult siis esimene kurv, aga ma ütlesin, et ma lähen treeni mõttes, ma panen täis ringi, et see oli väga hea ring, Kaspar ka kiitis, nii et siit saab ainult paremaks minna. Ja järgmises raundis oli meil vastamisi Orjan Nilsen, kellega me oleme varasemalt 3 korral madistanud. Creeping off the line, he's ready for this one. Yeah, he is ready for this one. He's tasted the champagne here before in Mondello Park. Orjan Nilsen been so close. We're talking about close. Look at off. Randaloo. Whoa, wow, he washes and almost hits the back end of Orjan Nilsen Sora. They've managed to get themselves out of it back into outside zone 4. And Oliver Randaloo held on for dear life there as now Nilsen puts the back end of that Sora to the wall, into the outside zone. Randaloo back in the fight, but that was a huge error. Yeah, so here we go, Estonia against Norway once again now. It looks like Nilsen has the advantage, but can Randaloo pull something out of the bag? Yeah, well, he's got a big mistake to rectify, and Orjan Nilsen's giving the room to manoeuvre, and Orjan Nilsen maybe knows he's got a bit of an advantage going into the second half of this battle, but Oliver Randaloo trying to do everything he can to drive away, and he's doing a good job so far as Orjan Nilsen looks for the side of that yellow BMW. Wow, that line from Oliver Randaloo into the outside zone was impeccable as he finishes up the run. Hea eessõit oli, väga hea eessõit, aga ma ei julge sulle midagi öelda. Ta pani mulle tagant sisse. Kus kohas? Finish ei oot. Ajasid vihaseks ta. It is for a space in the final 4. And the winner is Orjan Nilsen. Orjan Nilsen goes through to the final 4, his first final 4 in Drift Masters. Ratastega mulla peale. Läksin või? Taga sõitis avakurvist välja. Ja türa mulle tundus täpselt, et ta nussis kuradi seal, ta tegi mingi imeliku asja seal. Ja sellepärast mul kandis välja. No täpselt nagu see, mis ma roolist tundsin, ma vaatasin, et ma olin tal nagu külje all. Ja siis kuidagi ta jäi nagu seisma. Välja nagu ei paista, välja paistab lihtsalt see, et sa nagu läksid kaugemale joonest välja temast ja ta mulla peal. Sinna tagakurvi, sinna ta läks siis suht hilja sisse või? No ma ei tea. Too enam ei määrab. Avakurv oli põhiteema. Yes, that's what I thought. I was like this, and then I was like, what the fuck's happening? And then when I fall down to the dust, that messed me up. Thank you. Aga see on imelik, 60% peaks olema ees. No jah, nad räägivad jah, et liidran on nagu... väljas ja asjad, et selles suhtes no jah, aga eks see oli natuke... Jah. Jaa, kurat, see oli ikka väga käega katsutav. Oli ta lähedal ka muidugi? Ei olnud jah? Ta ei jõudnud järgmise. Ma nägin vahepeal, saad aru, sõidust nagu, vahepeal korra nagu üritad piilduda, on ju. Vaata, ei näe nagu, mis värk on, vaata. Tegelikult see ratas väljas, see tegi selle... keeras perse selle. See keeras perse ja saaks muidu teinud ära. Sest ta ikka oli kaugel. See on lihtne. Ja tal ei olnud väga hea liit ka. Ma olin viimase minuti jumala kindel. Jah, ta pani, tulid sealt finišijoonest üle, vend tuleb kumaki tagant sisse. Jaa, kas tegid talle Saksas ka? Ei, aga ma ei pannud niimoodi. Tulime välja, küsin, läksid närvi või? Tule, ma ei näinud tossu seest. Kurat, see oli nii lähedal. Kurat, see oli nii käega kasutav. Ei, Soomes on nüüd top 4. Ei saa ju allapoole minna. Kurat, see läheb, mul oli eelmine kord ka samamoodi, nii kui sa oled seal topist hakkad tulema, mida sõit edasi, kõik läheb paremaks. Kõik need sõidud, asjad nagu, ja siis sul on vaata see konstantselt viskab juba peale. Sa oled järjest sõita, sa ei jahtu maha. Sa ei jahtu maha, jah. Et see top 32 on ära, siis sa passid siin 3 tundi. Et siis sa jälle pead meelde tuletama, aga siis läheb juba kiiremalt. Aga kurat!
kuna siin tegelikult siin sarjas hinnatakse 60% eessõitu ja 40% tagasõitu, et mitte 50-50, siis eessõit oli meil oluliselt parem. Olime ka nii palju kiiremad, et vastane meid kätte ei saanud, aga siiski see üks ratas käis korra mulla peal. Andis siiski siukse väikse eelise, et otsustati vastase kasuks. Aga muus osas me jäime ikkagist üritusega väga rahule. Auto flawless, töötas terve aeg täpselt nii, nagu vaja on. Ühtegi mure, ühtegi probleemi ei olnud. Et jah, kahju, isu oli väga suur, tahtsime ikkagist lõpuni välja minna. Üks väike viga ja sa oled väljas. Nii et muus osas oli kõik ikkagist hästi. Suured tänud tiimile, kes töötas suurepäraselt terve nädalavahetus. Auto oli perfektne. Ei saa mitte millegi üle tegelikult nuriseda. Et kriibib ikka. Oleks tahtnud edasi minna. Aga seekord nii. Ja nüüd ei jää muud üle, kui me valmistume järgmiseks raundiks, mis toimub 3 nädala pärast Soomes. Sama rada, mis ta oli ka eelmine aasta Power Pargis. Nii et paneme uuesti pilli lahingu valmis ja näeme juba Soomes teiega. Ciao!